Saklaiwi rijakha Tripura Madhyamik Shikha Porishod bai naikoljak Madhyamik tei Kuchuk Madhyamik exam ni result. Aboni ulono exam paper teisa naisenani bagwi joma rwmani rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song. Abo simi ya bosor bachao exam ni bagwi bo koimung khwlaimani rwng swrwngnairok. July talni paithak hatio wngnai taklai bisini bosor bachao exam. Aboni logeo exam paper teisa recheck khwlaimani bagwi pass wngkha teibo kwbangma rwng swrwngnairokbo. Srangsalo kokthum panda khwlaiwi kok sakha Porishodni achukphang Doctor Dhananjoy Gan Chowdhury. Bo saklaikha, Madhyamik exam ni result saklaijakmani ulo 2042 jona rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song teisa exam paper recheck khlainani bagwi joma rwmani. Aboni bisingo number swlaijakha 747 jona rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk songni. Je rwng swrwngnairok exam o fail khlaimani, borokni bisingo 21 jona exam paper recheck khlaimani pass wngmani nukjakha. Tei fail wngmani number ni simi teisa exam paper recheck khlaiwi bosor bachao exam ni bagwi sep mankha khoroksini rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwk song. Abo hai kheno Kuchuk Madhyamik exam ni result saklaijakmani ulo exam paper recheck khlainani bagwi 1385 jona rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwk song koimung khwlaimani. Recheck khlaimani ulo 510 jonani number saklaijakha. Phiyaba Kuchuk Madhyamik ni khoroksa phano rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song ni bisingo exam paper recheck khlaimani bisingo pass wngmani nukjakliya. Sana thangkha hwnkhe khoroksa simino bosor bachao exam paper ni bagwi sep mankha. Exam paper recheck khlaimani ulo result Porishod ni website o saklaiwi rijaknai. Taklai bisio bosor bachao Madhyamik ni exam rwnai 3199 jona rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song tei Kuchuk Madhyamik exam rwnai 4236 jona rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song. এবার 2024 সালে আমাদের ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদে মাধ্যমিকে রিভিউর জন্য আবেদন করেছিল মোট 2042 জন, 2042। তার মধ্যে ওদের রেজাল্টটা পরিবর্তন হয়েছে, যা ছিল রিভিউর ফলে পরিবর্তন হয়ে গেছে 747, 747 জনের। তার মধ্যে ফেলের থেকে পাশ করে গেছে 21 জন, যারা ফেল ছিল, after review pass করেছে 21 জন। আর ফেল থেকে বছর বাঁচাও এই স্টেজে, মানে দুটো বিষয়ে ফেল আছে এখন, যেটা দাঁড়িয়েছে বছর বাঁচাও পরীক্ষায় বসতে পারবে এমন হয়েছে সাতজন। এ হলো মাধ্যমিকের। আর দ্বাদশ শ্রেণীতে plus two stage, higher secondary, 12-এর রেজাল্ট যেটা, রিভিউর জন্য অ্যাপ্লাই করেছিল 1385, 1385। তার মধ্যে রেজাল্ট পরিবর্তন হয়েছে 510 জন, 510। আর ফেল থেকে পাশ করে গেছে কেউ না। যারা ফেল করেছিল রিভিউয়ের পরেও 12-এর রেজাল্টে কেউ আর পাশ করেনি। আর ফেল থেকে বছর বাঁচাও স্টেজে, মানে দুটো, হয়তো অনেক বেশি ফেল করেছিল বেশি বিষয়ে, এখন দুটো সাবজেক্টে এসে দাঁড়িয়েছে, বছর বাঁচাও পরীক্ষা দিতে পারবে এমন স্টেজে শুধু একজন। তো 12-এর অ্যাকচুয়ালি আমাদের 1385-র মধ্যে 510 জনের রেজাল্ট একটু পরিবর্তন হয়েছে, কিন্তু ফেল থেকে কেউ পাশ করেনি, যারা ফেল ফেলই রয়ে গেছে। আর ফেল থেকে বছর বাঁচাও স্টেজে এসছে শুধু একজন। Aswk Porishodni achukphang teibo sakha, je rwng swrwngnairok bosor bachao exam rwnai borokno phai tongnai 8 July ni simi 11 July ni bisingono jani jani rwngnogo application joma rwnani bagwi sakha. Tei rwngnokni naikolnairok phai tongnai 12 July ni simi 15 July ni bisingono rwng swrwngnairokni application joma Tripura Madhya Shikha Porishodo joma rwnani bagwibo sakha. Bureau Report, Kokkhorang.